saringni sanja time like 7 to 7:30 pm o khoroksa tako kaham na sini laijak borisoi ang laijak bo phaiei bazaro phaitei bo toilet khaina hani ani nogo phaimani nuguinai koyekjon borok phaileka hotatte sudden attack khaina hani phaileka borok toilet ni bono soko kha sairo talangkha bono sairo talanginai bukha tokha kat kotor kotor latha kotor kotor tui borok gudal rok tui laijak boni yago ang ani mokol bai thangbai ang nugjak borok gudal tui mani latha kotor kotor tui mani kat tukra rok kat kotor kotor tui mani aborok ang nugjak ani mokol bai thang hingke borok bukha morgoro phatira laikha amni pore botto saichung 14 jona borok khai amhai borok noto bobo defeat khaimia bobo fight khaimia hingke bo sakno katina bagai bo khar thangka kharmani pore hingke borok taisa ani aro firo goi phaika borok wan suka je ang huiton khana ani nogo hne borok ngai tu khaborok manlia hingke ano force khaika phaidi nei side of phaidi nei borok ano talang thangka hingkai ano forcefully ke borok ano threaten ma sikri sokro khaiei goshi rokam borok jeskapana nang bobai affairs tong hima goshi nai goshi ke ching yakana goshi ke ching yakaya goshi ke nang tabu no thangmanai ching kono khaya no hnoi borok ano threaten khaija amhe bari thukluk jak bukhu kono bongni chehra nuk ya ba angke no phane sinimalia hingke amoni pore borok latha rok nakha ano bukha tokha latha sapai ani sagono borok ano bugui himnani thanani phainani kono freedom sikri hingke borok rok tamke tongnai tamke sanai nijera se sinilaijak nuglaijak salbat kri phungai hingke se mokhang nuglaijak omhaike butok khaimano omhaike satok pitok khaimano hingke tai oino borok hingke tamang sinai nijera sa omsukerlai mano hingke ang sana musungo je jara afro ang bumung khanamani sabo hne hinpuru ulo phainai borok rok je aro basa jang nuk phaimani borok rok boda ya ang saimia but particularly ang mention khainai borok a jaga o tongo Swadesh Debbarma hne khoroksa tongo Rajesh Riang hne khoroksa tongo hingke Manuskanti Debbarma hne khoroksa tongo hingkai sentu hne khoroksa tongo bini bung Sanjoy Asol hne khanao ang police rokno police in charge of Radapur police station ang norokno request khayo as soon as immediate norok omono action nadi legally norok action khlainani ungthung borok khoroksa burino omhaike yakti samani butok khaimani lathalu thusubai borok ano bumani norok omo action khlainani ungthung ya hingke ang bar case nai bongni mungoi je mansak borok jeskapano punishment mana nang hingke te kaisa ko ang je statement romani bro ano forcefully statement naka je bongni ko moteke ang asla violation no tongo hne ang je go simana a video motamoti viral angkha motamoti joto borok nubai khana ang asa khlayo abo kun dino kubuya bro amo threaten khaine ano force khainai jurdo boros bro ano go shirmani si nang a ko go sikangke chingya kanai nang go singke yakaya Social media o tabuk o bukhukjuk viral ungjak bini kok silsamung 14-15 jona chelarok phaiui bono ereng kubuni chelabai chasamai tongo hunui bono bukha hunui o bukhukjuk kok silsamung rokha bo sawi khnaka khoroksa bini tako bini nogo phaiui khinani phaimani amo baise bono a chelabai chasamai tongo hunui 14-15 jona chelarok phaiui bono bukha tai a chelabai bini chasamai tongo hunui gosidi hinui jur jobordasti kaiui a chelabai chasamai tongo hunui bono gosi rokha hunui o bukhukjuk a bunai 14-15 jona borokni thani kok silsamung rokha hingka tai baksa borok rok hingka o bukhukjukno confusion ungjagui salkisa swngang kaisa video je hino viral wngkha Facebook rogo a viral video o bwrwi khoroksa tiprajuk kubun boksoni chelabai kara thungjakai je video mangpili viral wngmani a bwrwi hinui uansugui o bukhukjukno comment hamya rok khaiui Facebook rogo rwlai tonglai je nongba uansa chelabai se hamjago hinui ba nini takhuk ki uansada hinui hingka je mate hai confusion wngjak borok rok no ang sairui no a uansa bai viral wngnai bwrwi no juda tai o bukhukjuk no juda hingka khoroknwi no juda borok hingkai nog tabuk saimankhana khorokni juda borokni video no bagui kaisa khaiui tabuk viral wngtongmani hingkai norok ani video no chajak khe like subscribe share khaidi mode hai tebo kotal video rok manani bagui।